M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye lero pa 26 April 2024, lachisanu la mulungu wachinayi wa Pasaka. Lero tikumva Ambuye akunena kuti mtima wanu usavutike, musachite mantha. Mawu yamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 13 kuyambira ndime 26 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Ngalande Junior kuchokera ku St. James Chilomoni Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga woyera tiwerenga kuchokera monga mene adalembera Yohane woyera mutu 14 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Zimene adalonjezazo iye watichitira ifeyo pakuukitsa Yesu kwa akufa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mnyumba ya mapemphero ku Antiokeya mdera la Pisidia, Paulo adayimirira nakweza dzanja kuti anthu akhale chete. Ndipo adayamba kuyankhula adati, inu abale, zidzukulu za Abrahamu ndi ena nonse opa Mulungu, uthenga wa chipulumutsowu Mulungu watumizira ife. Anthu okhala ku Yerusalemu ndi akulu awo sadamuzindikire Yesu, ndipo sadamvetse mawu a aneneri amene amawerengedwa tsiku la Sabata lililonse. Komabe pakumzenga mlandu Yesuyo kuti aphedwe, adachitadi zimene aneneri adaneneratu. Ngakhale sadapeze konse chifukwa chomuphera, komabe adapempha Pilato kuti Yesuyo aphedwe. Ndipo atachita zonse zimene zidalembedwa za iye, adamutsisapo pa mtanda paja namuyika m'manda. Koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa, ndipo pa masiku ambiri adakhala akuonekera kwa anthu aja amene adamuperekeza ku Yerusalemu kuchokera ku Galileya. Amenewo ndiwo amene akumuchitira umboni kwa anthu tsopano. Ndipo ife tikulalikirani uthenga wabwino wakuti zilipo zimene Mulungu adawalonjeza makolo athu. Tsono zimene adalonjezazo iye watichitira ifeyo, zidzukulu zawo, pakuukitsa Yesu kwa akufa. Monganso mudalembedwera m'Salimo lachiwiri kuti, iwe ndiwe mwana wanga, ine lero ndakubala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira akewo kuti mtima wanu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. M'nyumba mwa Atate anga muli
malo ambiri okhalamo. Kudakhala kuti mulibe malo ndikadakuwuzani. Ndikupita kukakonzerani malo. Ndipo ndikapita kukakonzerani malo, ndidzabweranso kudzakutengani, kuti inunso mukhale kumene kuli ine. Ndipo kumene ndikupita ineko njira yake mukuyidziwa. Tomasi adati, Ambuye, sitikudziwa kumene mukupita, nanga njira yake tingayidziwe bwanji? Yesu adamuyankha kuti, Ineyo ndine njira, ndine choona ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, Yohane mutu 14 ukafika Yohane mutu 17 timapeza maphunzitso amene Ambuye Yesu adapereka kumapeto kwa moyo wapansi pano. Zimakhala ngati zonsezi adazikamba ku mgonero uja womaliza, Last Supper. Ambuye Yesu amadziwa kunena kuti chiyembekezo cha ophunzira ake, chikhulupiriro cha ophunzira ake mwa iyeyo zidzakhala pa chiopsezo kwambiri akadzangoona kuti wagwidwa, akumenyedwa, kuweruzidwa, ndi kupita kukakhomedwa imfa yoopsa pa mtanda. Ukakhala ngati kuti kuti anthu amadati kuthyoka, papano ndi tathyoka. Chifukwa Yesu Khristu amamuona kuna kuti anthu akati amugwire amangowachokerapo wonse nkufoka. Ndi amadziwa kuti akadzaona zimene zidzachitika kutsogoloko, masiku amene amabwera zidzatayitsa mtima kwambiri. Chifukwa chake Ambuye Yesu akuyamba lero lino ndimaonera kuti mtima wanu usavutike. Khulupirani Mulungu, khulupirani inenso. Mwa njira ina kuti zotayitsa mtima, zokhumudwitsa, zothyola mtima zimene mungazione kutsogoloko zisakutayitseni mtima ndi kuchotseni chiyembekezo ndi chikhulupiriro mwa Mulungu. Khulupirirani Mulungu, komanso mundikhulupirire ineyo. Kunena kuti zonse zili m'manja mwa Mulungu, zonse zili m'manja mwanga. Choncho khulupirirani Atate, khulupirirani ineyo, zonse zidzakhala bwino chifukwa kuti zili m'manja mwanu wake mwa Mulungu amene amakukondani. Abale anga, mmadziwa kuti chikhulupiriro nthawi zina zake timachipeputsa. Komano kawirikawiri zimene zimachitika moyo wa munthu kunena kuti mavuto akachuluka, mavuto akafika potayitsa mtima, anthu ambiri maganizo awo amakhota, anthu ambiri maganizo awo amapotoka, ndipo ziganizo zimene amapanga pa nthawi imeneyi zimakhala zopotoka. Ambuye Yesu amadziwa kuti ndi zimene zidachitika pa mtanda zija, imfa ngati imene jayo zikadatha kupotoza maganizo a ophunzira, ndipo ophunzira akadatha kupanga ziganizo zachabe. Chifukwa amauziratu nena kuti mtima wanu usavutike, mukhulupirire Atate anga, mukhulupirire Mulungu,
mukhulupirire inenso. Chikhulupiriro tisachiphweketse. Chikhulupiriro chenicheni chimakadzula maganizo achabe. Ndipo crisis ina iliyonse moyo wa munthu ingathe kugonjetsedwa ndi chikhulupiriro. Nthawi zake timadabwa kuti anthu ena ake kwachitika zinthu zonena kuti izizi tikanena kuti munthu watha basi. Kwatimaonabe kuti akuyenda alimwe akusangalala. Chifukwa chani? Chikhulupiriro chawo chimawathandiza kukadzula zinthu zimene zingathe kufowoketsa munthu, zinthu zimene zingathe kugamula moyo wa munthu. Ifeyo lero lino tipemphe kwa Mulungu kuti achotse nkhawa zina zonse moyo mwathu. Tili ndi mavuto amene tikuwaona ndi akulu kwambiri cha mtundu wanji. Tingokhulupirira Mulungu, tikhulupirire Ambuye Yesu. Chikhulupiriro chathu chidzagonjetsa china chilichonse. Kukhala anthu okhulupirira ndi chikhulupiriro ndi amene amagonjetsa dziko lapansi. Tipemphe kwa Mulungu lero lino kuti tisataye mtima ndi vuto lililonse. Amen. Mwana wake wa Maria,